Huw Nicholas dw i. Dwi'n gweithio fel Prif Arolygydd am Heddlu Gwent yn y Pencadlys yng Nghwmrân. Um, dysgais i Cymraeg pan oedd i'n um, plentyn, um, yn byw yn Ton Teg uh, ger Pontypridd. Um, ond anffodus, ar ôl ysgol, es i i Lundain um, i'r prifysgol, ac wedyn um, doedd i ddim yn siarad Cymraeg am bron i 20 mlynedd. Felly pan des i nôl i Gymru i dechrau gweithio am yr heddlu, oedd yna angen i ailddysgu Cymraeg, ond erbyn hynny, o'n i wedi colli fy hyder yn gwbl. Wel, pan des i nôl i Gwent, un o'r bethau a digwyddodd oedd na pethau'n digwydd yn y, y cymuned, a roedd nhw'n edrych am rhywun i siarad i'r camera neu siarad ar y journalists yn Cymraeg um, i rhoi barn o rhoi um, rhyw fath o um, statement um, um, gan yr heddlu. A, a roedd neb, um, neb yn gallu gwneud hwnna. Mae'n nhw'n edrych ar fi, oherwydd fi oedd y um, heddwas um, uchaf um, oedd yn gallu siarad unrhyw fath o Gymraeg um, yn Gwent. Felly o'n i'n mynd o flaen y camera um, i siarad, um, a roedd hwnna'n anodd iawn. Mae'n anodd iawn um, defnyddio iaith pan ydych chi ddim um, hyderus iawn um, yn beth chi'n dweud. Ac wrth gwrs, chi'n teimlo fod na um, responsibility tuag at y cymuned Cymraeg um, i siarad Cymraeg at safon um, digon da. Um, a chi'n teimlo bod chi ddim um, yn cyrraedd y safon na, a mae hwnna'n you know, mae hwnna'n anodd iawn. Felly, wrth trio codi fy hyder, um, ymunais i â cwrs yn Nant Gwrtheyrn yn Gogledd Cymru. Um, cwrs uwch oedd e, um, Cymraeg yn y gweithle, ac oedd y cyfle gwir yn gwych. Oedd y cwrs yn, y cwrs yn um, intensive. Pobl yn gallu aros yna uh, yng Ngogledd Cymru um, ac yn aros am yr wythnos a gwneud dim byd ond siarad Cymraeg um, ac yn byw trwy gyfrwng yn Cymraeg. Ac roedd hwnna yn pwysig iawn. Oedd y cyfle 'na yn gwneud hollol gwahaniaeth. Um, ar ôl hynny, oedd hi'n teimlo llawer mwy o hyder. O'n i'n defnyddio'r Cymraeg yn cyfweliadau, yn cyfarfodydd, um, a roedd popeth yn, yn hawsach. Um, cyn hynny, oedd yn amhosibl. O'n i'n sgwrsio e, efo um, rhywun neu sgwrsio um, mewn cyfarfod am gair neu ddau, o'n brawddeg neu ddau. Ond wrth byw am wythnos trwy gyfrwng y Cymraeg, oedd hwnna'n gwneud hollol gwahaniaeth. Um, ar ôl hynny, roedd y hyder gwir yn codi. A dyna pam dwi'n credu fod y cyrsiau yma, cyrsiau lle gallech chi, gallech chi mynd lan at Gogledd Cymru neu De Cymru ac, ac, yn, ac yn byw trwy gyfrwng y Cymraeg a dim byd o'n Cymraeg am wythnos yn gwneud byd o gwahaniaeth. Wel, ers gwneud y cwrs yn Nant Gwrtheyrn um, a dysgu a ail-dysgu Cymraeg, um, Mae'r byd Cymraeg i fi wedi ehangu. Um, dwi nawr yn gwybod fwy o pobl tu allan i'r gwaith sydd yn siarad, sydd yn siarad Cymraeg. Dwi'n darllen llyfrau yn y Cymraeg, um, a dwi'n defnyddio mwy o Cymraeg yn y gwaith. Mae llawer o pobl nawr yn y llu yn dysgu Cymraeg, a mae yna grwpiau, mae yna rhwydwaith um, o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn Gwent. A dyn ni'n cysylltu efo'n gilydd a siarad Cymraeg a defnyddio Cymraeg ar WhatsApp. Um, felly mae yna, mae yna llawer o cyfleoedd allan na nawr am fi A mae pobl eraill i siarad Cymraeg, a byddai'n dweud i unrhyw un um, sydd â unrhyw diddordeb mewn ail-dysgu neu dysgu Cymraeg am y tro cyntaf, um, cyfle gwych ydy hwn. Mae yna, you know, mae yna byd eang tu allan yna trwy gyfrwng y Cymraeg. Ymunwch, dyn ni'n aros amdanoch chi.